Africa Live, Africa Plus, ni Iteka Dondiela. Urahawe ikaze wowe ufashe aka kanya ko kudukurikirana. Uyu munsi tukaba twagomba kurabira hamwe umugwizatunga Yvon Chouinard yahevye amatungo yiwe aharugwa mu mamiliyari y'amadolari akayaha abagira neza. Kiyo turaza kurabira hamwe ico ikinyamakuru Forbes Magazine gifatira kugira ngo kigire urutonde rw'abagwizatunga bakomeye cyane kw'isi yose. Ku makuru dukesha BBC News, Yvon Chouinard, umugwizatunga w'umunyamerika, yatanguje uruganda rukomeye Patagonia rukora ivyambagwa. Bagiye babona atangaza ko kuva ubu amatungo yiwe ayahaye abagira neza bafasha mu gukingira ihindagurika ry'ikirere. Patagonia ni urugamba Yvon Chouinard yatanguje haraheze imyaka 50, rukaba rukorera mu bihugu bishika 10. Ku makuru dukesha BBC News nyene, uru ruganda rwiwe rusanzwe rukomeye cane, rukaba rutegerezwa kuza ruratanga imiliyaridi 100 z'amadolari ku mwaka mu gisata co gukingira ihindagurika ry'ikirere kuva Yvon Chouinard agavye amatungo yiwe. Ku makuru dukesha BBC News nyene, ni ingingo uyu mugwizatunga w'imyaka 86 yafashe mu mwaka wa 2022 afise imyaka 83, akaba yafashe iyi ngingo abanje kubiganirako n'umufasha wiwe n'abana babo babiri. Ikinyamakuru c'Abongereza BBC News kivuga ko uyu mugabo atigeze yifuza kuba umugwizatunga, ahubwo yamye ashaka gukiza isi isanzwe yononwa n'abayiriko. Yvon Chouinard yagiye abona ikinyamakuru gikomeye kw'isi c'Abanyamerika Forbes Magazine, gikunze kugira intonde z'abatunzi bari hejuru y'abandi kw'isi, gitanguye kumushira ku rutonde, acabona ko ingingo ngenderwako yiwe yo gutaba umugwizatunga ahubwo ubukiza isi atariko arayigendera, ariko guca atanga amatungo yiwe kw'ishirahamwe Hold Fast Collective rijeje kubungabunga isi n'ihindagurika ry'ikirere. Mushobora kwibaza ikibazo muti: kugira ngo none uje mu kinyamakuru Forbes c'abagwizatunga, baba baravye iki? Bararaba agaciro k'amatungo yose ufise, harimwo amafaranga, amazu, amasosiyete, amaparcelle n'ibindi ufise vy'agaciro. Bakaraba agaciro k'amasoko n'amasosiyete ufise ku masoko mpuzamakungu. Baraba ukuntu amasosiyete ufise yitwaye ku masoko y'imigabane kw'isi yose. Bararaba kandi uko amatungo wayaronse mu budandaji canke mu bundi buryo bwemewe n'amategeko. Bakongera bakaraba kandi, bakarondera abantu bavuga ukuri kuri vyose, bakababaza ibibazo, ndetse n'abandi bantu bo kwizera kugira ngo ivyashikirijwe bibe vy'ukuri. Africa Live, Africa Plus, mwakoze kudukurikirana.